Lievo vi we. Therie tho nu puotei kevi hau la, thetshe therhu mu zapu zayie pethepie Kepenuopfü tsüya we. Siro Ura Academy keseko za nu kenei nunu nie vorkelie pete kelhou mu zelieya we. Kepenuopfü nko khroshü di Catsüja 27 nunu sede di Tenyidie Pederüchü va 56, cabo u dieu cha keze hau khro nu puorhi kekreikrei di kehou vor tsiezhü kehou thelau nu thate. Niepuu bu nko donu ba di nko khruohi zo vor, vo shülie ü thienyü. Tsiezhü kehou hau nu, a kehou ta vo shütuo, baja kese eno Vimezo Bio, tsali krüta Dr. Medongulie Tsikhano. Tsiezhü kehou nu, nko mi petushüketuo, nko tarhoshüketuo kepethau, eno Kekhue Ngulo Lie, President, Tenyimi Union Nagaland bu nko miu petushütuo, sede tsali, Ura Academy tsali khu 20, no ja zalie, kethodie kephrü mu theja kecha, Reverend Tsolie Chase, Ura Academy chatha. Tsali, kenei tsali puo, Southern Angami Cultural Society. Süsie, ketarhokecü, eno Kekhue Ngulo Lie, President, Tenyimi Union Nagaland. Süsie, u kenei puo sü thie teiu nu kephrünuoko kemetsa kepeyie kevor nu pemo phrü mu mele di u do chükecü choral speech sidi kevitho chükelie, Khedi Baptist Higher Secondary School bu rükrü tsali puo chüshütuo. Vü Phesi Kro, kehou keseu dieyie liro eno Daso Paphino, Vice President, Ura Academy. Rükrü tsali kenieu liro Pochury Baptist Church, Kohima. Nunyü diepu kehoupuorei, nu tsevu se ngulietuo. Kethezie die, Dr. Khrüvülo Kehio, Assistant Professor, Department of Tenyidie, Nagaland University. Thekha kecha mechü, süsie tsiezhü nko kehou lo chüshükethako liro, Tenyidie kephrünuoko krotho pie pfükebako. Süsie thela nu kehou tsilie liro, nko theva mhatho, mhaca, theva vatho baketuo se di pesishüya. Nko mhatho kekreiko se keketa mhodzü, nko kepethau bu, nko therhumiu petushü di kehou mhathochie kekreiko sede kelietuo mu tsie puotei pie kepethau tsüshüya. Kepethau, kezieu petukeshü kemhie di nko tsü di kehou mhathochieko sede keketa chütuo mu. Tsie va teiu nu sede tsali, no ja zalie hau kelilietuo mu tsie puotei pie tsali krüta nie tsüshüya, hau chülieta liro, kethodie kephrü mu kecha Reverend Tsolie Chase, sipie ba süla puotei hanie bu kethiso di selietuo. Uko tsali danu, tsali khumepfüu, Nozha Zalie tsali hau chüpie Ukepenuopfü tshe mu rüsuolietuo mo. Pete sie thalie di, yeli pie Ukepenuopfü rüsuotuo. A Niepuu, a n kekuo lekesie, a ngo thor zo, lekecü tsolietho. Khrüthemvüko chüpie di melou geinu, teikezi nu, a va ziekokezha. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie, ketsa kesu, kijü keziko nu rei, sibo geinu, perako ro keba, kijü thu kerükriethoko geinunu, rüchütsüko, u mele mo keshü. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie, Kepenuopfü puo nuo khrie thor zo shierei, puo keze pie puo bu a sü chüshie. A kephouma ko va la zhüketuo la, puo u krus geinu puo zie pie peku. A ruopfü rei ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. Jisu khunhie puo kedi kekuolie se, vi thetse chü meyie meluo zo cü. A zelie tse, a nei pie nyi zotuo shi, a rei sühie n kezha pie setuo. A ruopfü rei n ketse chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketse chüya, Kepenuopfü no zha zalie. ba la ler vi. Ukepenuopfü peziethowe puotei kevi hau la. A cie mhasi die therhi huoyo phrütuo, di Ukepenuopfü kekhoshatuowe. Therie nu, uko vor kehou keba, uko peteko rei uko mhasi hauha pfhütuo di vor ba. A kekrei ba philievi zo derei uko, u themia bu, u die bu, mhako bu, mha kesi, hagei nu memekholieketuo la uko mhasi pfhütuo di vor ba. Süla pete kengushü vo di uko mhasi, isikecü nu bakecü a leliewe, la phrüla. Ukepenuopfü die nha kemhie, mhasi ngukelie kemevi, idi pu ba ho. Rünyülie nhicuko, Niepuu no kepetha die, mu puoca puo la kesü silietuo rüterliecie. Kekreilamonyü a kepetha die kevi khashüya, a kepetha die lemeta hiecie. A puo nuou shükeba ki mene, mu a zuo nuo khrieu shü vorshü ki, puo a petha di pukecü, a dieko khapie n nu ba tsaliecie. A diekhakeshüko shü ze di lhoulie. Mhasi pfhüliecie, mhale pesukelie pfhülie, rükra mota morei a tie nunu kepar dieko therhieta hie. Puo khawa hie, sitse süpfü n pekru se balietuo. Puo khrielie, sitse puo n rügolietuo. Mhasi bodeshü hau, mhasi pfhükelieu zo. No mha kekrei huo ngu salie rei, mhaca mha la siliecie. Puo se kemeyie selie, sitse süpfü n sü pezhashütuo, puo ciepielie, puo n bu therhu pfülietuo, puo rütsonie kezevi puo khapie n tsü gei shütuo. Süsü liro, puoe these therhu tsürepie n tsü gei shütuo, mhasikeliemia tsüre these therhu ngulie shie. Tsie Kepenuopfü ki kehoushütuo, a keshütuo. Teigei keba, mha peteko shükeshü, mha pete nu tuoyakezha, mha peteko kesitho, kekhrie Kepenuopfü, mhapuorei n mhiekecü tuo mo. Hieko süla, tsie therietho nu, hieko kehou hauha kehoutuo di, hieko bu n dunhie, n du mu theja se kehou vorkecü hauha, puo thala tho nu ketso rei, n bu hieko ze di, hieko rügo rükhelie nyüya, zhapie hieko tsüya, sülako therietho nu, kethezie khashü n tsüshüya we. N pezie thor we, mhapuorei bu keva motuo di kebu se mhie di n dunhie rei n du rei thie rei kehou vokelie ha kidepuorei Niepuu no hieko khrie ga. Hieko bu ha leshü di, mha zeliecie, mhasiliecie. Hieko teicie kepra hau khrü, Jihova tuo thelau nu, a di kehou vorzhü, hako ha le rei Niepuu n program kezha nu u ngo thorlie. Teithie shierei hieko bu hauha kehoulie di, Niepuu kehou si tuo zhüte, n pezie thorlie. Hieko therietho nu, sü molie kevoko nu mha huorie, puotou kemo shüwata liro ngumezhie di, kezo kemu vashü mu, hieko shü kemesa lacie. Hieko tsizü, tsi hanu sedelie di, hieko puotei huoyo keze di, ketahi tarhokecüko shü votuo, n kese tsaliko rei shütuo, morei hieko mha kekrei sikecü petse perko shü votuo, hanu zhashü di, parlieketuo peteko bu shierei, u kevitho pie shü, n thezie shü, n seshü di theja ngulie mu, hieko kerünyüko bu rei, ngukecüko bu rei, theja nguliecie. Niepuu hieko tsizü, kepu kerünyü peteko, ketahi tarho shierei, kese tsaliko shü shierei peteko bu medo kemhie di shü volie di, hieko bu hieko nei tsi di tsie va, kesi kehou tei hau rei pevolie u thenyü. Niepuu hieko mha pete pie n pele molie kenjü we. no peteko si, no peteko ngu ba. Hieko pu parkecü mozü, hie nu kele kemetho peteko no siyakezha, hieko si di, hieko mha pete pie n peleshüte we. Teijü vorkelie pete bu theja ngulie di la, u kitiekinu volie, la u suoba nu volie, miamia, rüve rügushüketuo kebu shie Niepuu medo kenie la vorkecü chüliecie. Siro tsie Niepuu kepu se bu shie no, hieko keshükelie peteko bu mesa mu mezhü di, kimhie liro, no pie hieko ketsü Tenyidie hauha bu vilietuo shi. N kele nu votuo shi, thapie uko pekiecie. Sidi uko bu hauha se di Niepuu, hieko neilie mu kezhü haki nu puo shülieketuo la, no za pie hieko pete chüshü thenyü. Keshükelie pete bu mesa mezhü mu, kerünyü pete bu mhasilie di, la kitiekinu vokelie chü thenyü. Tsie kepu kemhie di, n die nu kemhie di, mhasi pfhülieyakezhamia, tsüre kezivi pie, u tsü puo kelie chüliekecü kemhie di, hieko bu n kinu, ketho mhasi, kedietho mhasi, kemesa mhasi silie di, zivi rei lie mu, n thezie kelie chüshülie thenyü. Za pie lekelie peteko tsücie, hieko keze kenuo di, Jisu za se puo Kepenuopfü hieko pie morosuo we. Amen. Kethau n pezie we, n thejako se di nko kehouki we. Siro tsie va teiu nu tsali Southern Angami Cultural Society sipie ba, süsie uko se ta liro Pemo Kephrü mu Mele Rüsie Baptist Higher Secondary School ko bu kesiso di puoteiu sekelie chülietuo mu tsie puotei pie nieko tsüshüya. A kenu, hieko kelipie zhapu chüshüketa tha, puocau phrüpie nieko keshütuo, puoca kezhü puo zo. Vorkeba u Tenyimiako, krütamiako, mhakesimiako, keba la nu u die chü penyi, u dieu bu mechü die chü di, thejapfücie sie kelhoumia bu Kepenuopfü hieko khro shücie, keviu chücie, Ura Academy. Mhasidie 3:1 nunu 12, die ze chülie nu tarokeshü. Hayo, a suo rükra mota hie, derei n melou nunu a die khakeshüko se balie. Kedipuoya? Hayo, a suo rükra mota hie, derei n melou nunu a die khakeshüko se balie. Pfhesi tuolie mote. Hayo, a suo rükra mota hie, derei n melou nunu a die khakeshüko se balie. Kedipuo la shi pupie uko kiecie? Sitse teisozha kecha, teisozha kecha, michalieketuo, nunie hako sapie tsütuo. Ngukemezhie tsiu ketho, Silie tse no Ukepenuopfü mhodzü rei, siro themia mhodzü rei thetse pfülietuo. N melou pete pie Jihova pelelie, tsiu n thuo n mhasi peleta hie. N mhatho pete nu puo za phrülie, sitse puo n cha thashütuo. N mhi ki n thuo n se mhasieta hie, Jihova preilie, tsiu mha kesuo thephrelie, thephrelie, thephrelie. Sü n thuo nu kesüko chü, tsiu n thuo nu puo keli chülietuo. Kinyi pie Jihova ze mu pfülie, tsiu mha pete nu no kelie puo si pfülie kerieko pete selie. Tsiu khube uko nu khubezhü kesa thuo pu parlietuo. Hayo, Jihova kepetha metsüta hie, kepetha metsüta hie, kepetha metsüta hie. Morei puo n kelhou chü kemechü kecü nieta hie, nieta hie, nieta hie. Kekreilamonyü puo krü puo nuo puo nei a kezha, puo nei a kezha, puo nei a kezha, petha kemechüyakezha la. Tsiepfumia vo chükeshü siro ketho die meler sie chükeshü pete pezie we. Tsie teiu nu Ura Academy za nunu keneichie chüpie u somiako puo kepezie zasi süsü chüshünyü zhie mu nieko pezie rei, nieko za kieshü liro nieko ba nu sie tha di hau pie shüciekecü se di nieko petsoshüya. Tsiezhü nko tarhoshüketuo, kepethau Kekhue Ngulo Lee, no pezie rei sie thashü di kenei mhatho pie shücie. Süsie liro nko baja seshükeba Eno Vimezo Bio. Süsiu, tsiepfumia vo chükeshü Southern Angami Cultural Society. Süsiu, Fesi Kro. Fesi Kro. Süsie liro, Pochury Baptist Church, Kohima. Mha kevi mo derei hau se di Ura Academy rükratuocie kecü, süse nieko petso lashücie. Tsie va teiu nu liro, ketarhokecü, teiu nu kere mu tsie va puotei pie nko kepethau, Kekhue Ngulo Lee, President Tenyimi Union Nagaland tsüshücie. Tezüzho vewe, kehou keseu Dr. Mor, Ura Academy Vice President kethau Daso, Reverend Chase, Dr. Thrüvolu Kehio, vorkeba Ura Academy pederüchü thela kehou nu ciezü vorkelie pete, Tenyimi Union Nagaland merei bu nunu kenei die se pete kelushüyawe. Thie TPO mu Tenyimi Union sidi program nu khashükeba ki themia kro puo u kevütalie vi ba. Haki ha Tenyimi Union pesekelie Ura Academy nu vo participate chükecü therietho puo cü la briefly pushünyü thate therietho nu. Uko Kepenuopfü kekhrie nu u Tenyimia kekro zha se di ba, derei kijü mharhü ze di uko se state kekreiu nu shüte. Sizüla TPO ro Tenyimia pete mho apex body puo chü di baya. Mu uko Nagaland nu kebako tribe pengouko, Angami, Chakhesang, Pochury, Rengma, Zeliang, uko rei TPO khro nu keze merei baya. Haikevo nu la state kekreitü ze di, u mhatho, u mharhü morei, mha morokesuo tei puo nyiketa ze di, uko Nagaland state nu rei, uko association union puo peselie morosuote sidi uko vo di Manipur state nu ro NPO sidi, Naga People's Organization sidi puoko u Tenyimia kroko süki kepezhaya. Unieko pete si bate, u Nagaland state nu ha state zha mo, themia kra mo, derei uko se di kicha se chü di, Eastern ENPO, CNTC, sidi uko ki lakia se di Tenyimia sidi uko baya. Mu mia ro sidi ENPO, CNTC sidi, teicie 20, 30 puo, teicie 10 puo sidi mia krotho se vi se di chü vo. Derei uko ro Tenyimia sü puo zo mu, uko TPO khro nu mhachü di keze di mhachü ro vi tuo mu sidi uko si vor le, si vor. Derei vo di state affairko nu mha kepu kerüchü kevoko nu, TPO president vo di mha pu zoshü ro, vo u se jüre kekreikoe, Manipur nu kebako bu vo di a di Nagaland state nu mha pu zo mese mo, sikecü chüya. Mu huoki puo, haki ha uthuo u family, u state affairko nu mha kepu vokezhü ki, uthuo donu mha kesi pevilie morosuo zhü la. Uko hau petho di TPO khro nu ba mote, morei Tenyimia kekreiko ze kenou si mote zo mo derei haki ha mia kicha chü di mhachü keba tuoi uko rei Tenyimia union hau peselie di, u donu kesi pevilie, mharhülie, mha kevi chüketuo la, uko peselie morosuote sidi uko teicie 2023 June zha 23 nhie, hieko tenure, first tenure hieko kedashü di hieko bu office se vo we. Sikeba ki thie, Ura Academy pederüchü nu ha, u existence, Tenyimia Union Nagaland hau rei ba zhü silie di, therhu khashü di hie bu tsü di, hieko bu vo nieko donu, thie mha kesimia, mha kelemia, krütamia, khrükesamia, mhodzü nu thalie kevi puotei hau la, nieko pete pezie mu bahurei Ura Academy nu theza kepfüko krütako kepezie die pu pereshüyawe. Thie mhaca kenie puo punyü ba, Nagamia keze puo chülie morosuo, keze vilie morosuo sidi n pfhe sa chü se ba. Südonu keze vi morosuo keze puo chü morokesuo tei hau nu, keze phi keze puo chü keleu monyü kezha pese di u la kekreikrei zhü kraku kecü süsü uko ngulie ba. Thie keze viketuo, keze puo chüketuo we kitiekinu nu sede morosuo. Süse nu u community, süse nu pa Nagamia as a whole si morosuo ba. Sizhü la thie keze kevi die kepu hanu ha, Nagamia mia puopuo kecü ha u kitiekinu u family ze keze vi di puo chü di, süse nu u rüna, süse nu pa di u kicha, u region, süse nu pa Nagamia chü, sizhü mese nhie si ba. Sükemhie di Kepenuopfü theja se di Tenyimia tsüshü. Uko Nagamia teikijü meho ro, Tenyimia kijü ha mhapuo nu rei uko thechü suota di baleshü, tecüleshü, sizhükecü puorei ba mo, Kepenuopfü theja kerükrü pa se uko tsüshü we. Kepenuopfü theja hau se di uko keze vi sa morokesuo, keze puo chü sa morokesuo. Tenyimia kezei velie di hanunu la example puo chü di, thakie puo chü di, Nagamia süta morokesuo. Süsü uko mesete nhie. Nagamia dze mehokeshü ki, pu kemenga mo derei, Nagamia dze mehokeshü ki, Tenyimia ha Nagamia zhazhü le petrayakezhamia. Mha kehoupuo nu phi rei, u Nagamia, u Nagamia shi di, u Tenyimia ha Nagamia se di kere chüya. Sidi u krü pfutsanuomia, u krütamia, Nagamia la mha kevi chüte. Thakie la mha kevi chü seshüte. Derei cie thau nu mehokeshü ki, thiedzü u krütamia, u pfutsanuo, u krütamia mha kevi chükeshüu legacy süsü uko donu ngu petsa bate. Sizhü la uko bahurei thie vorkebako, uko themia kra monyü derei n thuo n mese nu responsibility, n thuo n tha nu krütamia puo chükezhü la, thie TUN office za nunu nieko ki appeal chü nu zhü ro, khe uko voketa do ki mhatro puo kepfhesilie mo di, hu gei ja tuota rei, rünyü mo tuota rei, thiedzü u pfutsanuo mha kevi chükeshü kemhie di, u Tenyimia, u Nagamia shi di puo chükeshümia di, thie khrekesamia, mha kesimia krütamia, uko sünu va pekecü di mha kevi chüketuo uko süki ha lekhe, sizhü se di appeal chü nyü ba. Keze kevi mhatho, puo chüketuo mhatho hauha lekeshü ki, politicianmia puo initiate chü ro, political ideology kekrei di phi kema motalie vi. Nanyü kesemia puo chüshü ro, u doctrine kekrei di, u rüsuo mhatho kekrei di phi keze puo chü motalie vi. Kenyimia puo rhüshü ro, kenyimia sü kejümia la mha le tso mota di themia puo chü motalie vi. Kejümia puo rhüshü ro, kenyimia kejü puo kedipuo chülieta sidi phi puo chü motalie vi. Derei chülie kevi sü, die hakia nu keze puo chülie kevi. Themia ta se kemalie kevi die hauha. Sizhü la, thie, a nu ketho se di, u Rakedemiko kethezie shüya we. Teicie hathie die voketa ki mha kekra chüshüte. Thie mehokeshü ki u Nagamia donu Tenyidie hau se di kekhotho puo chü di uko mhachü ba. Thie Ura Academy mha kevi chükezhü ze di uko vorketuo cie krütamia cie mha kesimiako uko mhachü kehe sashü uko mesete, mhachü pevi sakeshü uko mesete. Tenyidie hau chü meti sa morokesuo, chü pevi sa morokesuo. Bahurei Ura Academyko Education Division shi di petho ba di, n dzü seko Tribal Literature Committeeko keze kengu di mhatho chü sede keba süko rei ngushü. Tsie therie pede rüchüshü di kese krei keba süko rei ngushü. Mhatho hakoha ki die puo rüvi si. Mhatho chü relo rüsetuo, derei ha geinu u themia pha kenguliekevi, ha geinu u themia te se puo chüliekevi, ha gei ha zo. Sikecü la kethezie die pese di Ura Academy tsüshüya we. Thie mehokeshü ki Uko Tenyimi Union Nagaland nu hieko constitution ba. Mu hieko constitution nu hieko haidi thupie ba. The official language, hau ro English or Tenyidie sidi thupie ba. Derei ketho nu phi ro, practical nu phi ro, Tenyidie pu zhü se kekra zate siya mo. Sizü la puotei kekra zate English nunu meetingko chü, interactionko chü siya. Süla hau mehokeshü ki, wa di siro Eastern mia morei Central mia vo di uko donu ba di, uko observe shü ro, di hakoa Tenyimia shi derei kekra die se Tenyidie puya mote sidi, u krieliekevi, süki ha rei ba. Süla mha hakoa le se di u nou chü se. Derei hako puo chüketuo, mha kekra chü sa morokesuo. Haki hanu lekeba, uko bahurei, uko Ura Academy mharhü kevi hau se di, mha kevi chü morokesuo süsü le di, hieko ndunhie, May zha 15 nhie, Pochury region nu, Pochury country nu, Tenyimia Union Executive Council pebale. Mu sünu sü Executive Council ro themia kraya mo, derei hieko ro Special Executive Council puo chü di, Khrista rülimia rei, leshü kephrümia rei, mia zunie thenumia rei, mu apex puo di rei, sidi vo pete hieko kehou di, hieko donu kerüchü zhü puo liro, a di ha uko Tenyimia di Tenyidie pu moketa-o ha uko va zhü mote. Uko agenda puo kerüchü. Di siro uko hau chü metiketuo morei chü pevi salieketuo uko kedipuo cha puo shü morosuota ha sidi uko kerüchü vokezhü ki, hieko kerüchükele, TUN office, TUN mia rei bue Ura Academy ze di, mhatho mharhüko nu kepeza di, Tenyidieu chü peku chü petoketuo la, kinu rhe di mhachüketuo, sükisü uko hieko die rhele. Mu tsie census chükevo hanu ha hieko appeal puo se di, u Tenyimia tribe pengouko ki chü ba. Mu süsü liro, dialect language hanu ha, u mother tongue, u mother tongue thu a di, slash Tenyidie, sidi Tenyidieu ba shücie, sidi uko süki ha, Chokri slash Tenyidie, Pula slash Tenyidie, Khezha slash Tenyidie. Uko sidi chüro vituo le sizü puo hieko mharhü ba. Mu practically form fill up chükevo ki kimhie tuo shi. Provision-u batuo mo shi mo, derei hieko mharhü ro sidi, Tenyidie hauha, themia bu pu pekralie morosuo, themia bu si pevilie morosuo. Mu uko Government of India census hau chükevo hanu ha, sidi u mother tongue se di slash Tenyidie, Tenyidie ba shü ro, Tenyidie rei Nagaland state nu se kekratho puo chülie vi, mu uko sünu, tsie Ura Academy mha kevi chükezhü hau nu, lapi chü kemeti saliekevi, sü rei sü kemerü süki ha ba di hieko sü rhüpie ba. Sizüla, thie Ura Academy ke Tribal Literature Committeeko ze di mharhü keba mhie di, thie Tenyimia Union Nagaland-e mharhü süki ha ba zhü mhie di, u tribal apex ki rei uko kepushü di, census chükevo nu uko sizü puo chüliekevi cha puo ba di uko chülie ro, kedi thie tebou rei vituo shi, mu kedi thie tebou rei u neituo shi, sizü puo süsü le ba ho. Thie Tenyidie chü pevi morokesuo, mharhü hanu ha u kele puo ba. Chakhesang Public Organization Office nu teicie 9 puo, teicie 6 General Secretary chü, teicie 3 CPO chü, President chü, sidi Ura Academy pederüchü nu va 45 vo kehou vo suggestionko rei khashü ba. Mu u nei zhü puo ro, Ura Academy ke Tenyidie Learning Centre se di vo thechü lu kia sede keba süu sirei ngushü. Hauha chü peku sa morokesuo süsü nunu die se di nieko ki punyü ba. Kekreilamonyü Tenyidie se morosuo, Tenyidie pu morosuo si ba di, vo di Tenyidie pu kemo thechü ra uko learning centre ba moro, puoko vo Ura Academy hanunu vo kedalie lho, dojülie lho. Sizü la, kishükinyi pepa mecie zo. Derei, Kepenuopfü bu khruoshü di, Tenyidie hau chü pekuoketuo la, vo di, thechü corner tsa terei, uko Tenyidie Learning Center hauha chü petra lashü di, uko süu sü, uko Tenyidieu themia bu si pie vilieketuo la süko sü chüshü ro u nei setuo. Kepu tha, ndunie ki zo, phichümia pete Tenyidie tsali, Tenyidie Bible se di communicate chü, kehouki nu zhapu chü, sidi, cha mo lo, teicie 10 ki puo zo lo. Uko hau revive chülalie kevi possibility ba. India government we, u mother tongue hau se di importance se di, u mother tongue hau jüta suo se di importance se di chü ba. U rei u mother tongue süu sü uko sü peka lo, pesuo lo, süu sü preserve chütuo. Derei süu ze di, uko Tenyidie hauha chü peto chü peshü la morokesuo süu sü nunu süu sü rei pu lashü ba. Mu sünu, Tenyidie Learning Center süu rübei mo di, Tenyidie hau bu meyiekuoketuo la, u kele puo ro. Thie Ura Academy nu, thepie kekrei zhü pfü zhü ha. Vo di, Zeliangmia shierei, Pochurimia shierei, Rengmamia shierei, Tenyidie pukemoko shierei, Tenyidie sikemoko shierei, puoko bu rei vo involve chü di, puoko bu rei vo keze di kepetrolie di, mhashü mhachülie ro, süki ha themia u nou khashü salie kevi sü rüngu ba. Programko ngukeshü ki a detail si mo, kekrüta ra kecü va morosuo. Derei programko ngukeshü ki, krütamia theza pfükebako, uko haki ha, Chakhesangmia mu Angamimia pfü pekrakeshü sü rei ngu ba. Uko donu zü zo we, uko tsie kenyü uko kevitho di mhachü ba zo mu chü zotuo. Derei vo ketuoko nu, pu zhü mhie di, Tenyimia ro sü, puothuo Tenyidie cie si morei, u nou nyü zhümia bu vo di, theza khepfhülie di, kepeza di mhachülie ro sü, u nou nyü parlie vi, sizü la. Zeliangmia rei, Pochurimia rei, Rengmamia rei, süko zelie di Ura Academy nu, committeeko nu, tsüphrüko nu, liethoko nu, mirükeshüko nu, puoko bata di uko Tenyidie hauha, uko mhatho chü pesuotatuo, uko mhatho chü pevi lhote sizü puorei ba mo. Sizü la, accommodation uko vo di, süko rei ze di, vo keze di mhachülie ro, u nou nyü partatuo, u nou nyü parkezhü ki uko mhashüko süko pete se di uko mhachülie kevi süki ha bakecü la, süu sürei se di, vo ketuo nu, uko mha keda vokeshü ki, mha pethokeshü ki, mha pelekeshü ki, uko tribe kekreiko rei pele sashü. Bahurei uko Manipur state nu rei, sizü, Tenyimia chü tha, derei Tenyidie puorei sikemo. Shürho ba ma, mha tsületa ma, kira vota zhü sizü mha puorei sikemomia kro puo ba di Tenyimia chü ba. Süko ha rüli rüle di uko, kimhie di süko bu le involve chülieta, involve chülie di süko bu mhasilieta, uko süko ha accommodative spirit-u expand chüla ro kidi thide puorei u nei tuo shi, sürei pese di, nunyü pese nieko ki kezashüya. Kepenuopfü bu uko khru morosuo ba. Thie Nagaland Tenyimia Union nu uko kelekecatho liro, Tenyimia sidi uko kepetroya, derei uko platform ba mo. Mia ro, Tenyimia mia sü kezevi seya puoko hu se thaya, sidi uko pele pevi seya. Derei uko tho kitekinu vo ro, uko platform ba mo. Sidi vote, derei thie, uko platform hau, Tenyimia Union Nagaland sidi uko platform bakecü mhie di. Thie krütamiako, khriekesamiako, mhakesimiako, nieko nu kenyü, nieko kele rei se di, Tenyimia Union office nu rei pushü di. Kimhie ro, Tenyimia keze kevi mhatho hau bu, chü peku salieta, chü pevi salieketuo, uko süko sürei kerüchü nyü ba. Uko keze puo chülie di, uko donu chü kemetilie di, süu se di, mia kepetsou monyü, süu se di, post kevitho puo chü di, pillar kevitho puo chü di, khe, u Nagamia khe, sidi, uko thakie puo chü di, mia ze, kepekro mia ze, mha kevi chü morokesuo. Mharhüshüki ha bawe, sizüla, uko kimhie ro, uko keze puo chülie di, uko keleu, Nagamia keleu, thejü u pfutsanuo, mharhü keba keviu, Nagamia la mharhü keviu, uko süu sü, uko mesete nhie, uko cie, krütamiako, khriekesamiako, uko mesete nhie, süu sü le di, thie, TUN office, puotei kevi ha ngulie di vo, mhakesimia, mhakelemia, khriekesamia krütamia gei u kele pulie kevi hau ngukeshü la, nieko pete pezie ho, mu uko keze di, kijüdu di mhachü vortuo, mha kehoupuo nu rei, Kepenuopfü bu, ja pese pete ketsüshü di uko, kevi chü vo thenyü, nieko pezie. Kepethau, n die keviko siro krotho-u, Tenyidieu la mharhükecü tsüko chüshü di u nei mu, u nou mu siro keze kekhoya di, mhachü voketuo dze tsüko chüshü di u nei we. Tsie teiu nu liro, rünyü lakelie chülietuo mu, puoteiu pie pfhesi kro tsüshüya. Pfhüsikrü, nieko pezie we, puotei nu kemerei nu rei nieko keseu tsüko dozü meno se vor di kehou va pelekeshü la nieko kepezie pushüya. Siro tsie teiu nu liro kehou keseu dieyie, eno Daso Paphino, Vice President, Ura Academy sibi ba mu, tsie puotei pie puo tsüshüzhie. Ura Academy kekhrie kepethamiako, kehou krütamiako, kephrümiako, peteko, nieko Ura Academy khrie lhou di, nieko tei, nieko zha puoma kere hako se vor di uko kehou vor di, Ura Academy pederüchü va 56 hau nu vor kehoukeshü peteko pezie we. Ura Academy pederüchü va 56 hauha kehouketuo la, uko president ze di kehou chieko keze kerüchü, mu kerüchü kevo nu u ngo tsükemhie puo chü tiethie. Sü liro uko president Ura Academy dielieu puoe va 55 pu vor. Sidi tiethie a kehou se tuo mu vice president bu Ura Academy dielieu putuo sita. Süla a di hau mha u ngo vota mo me di hieko kiu chü ba. Derei a bu rei mhasi kemo kemelo bu rei vor Ura Academy ze kepekrolie di mha kekra siliekezhüko la Ura Academy pezie, u themia pezie ba we. Tiezü Ura Academy dieyie hauha pukecü nu, u kele ca puo kenie pushü, mia rhi puo kenie se di nieko ngu baya zo mecie derei kepekeshü di u keleko pushü di uko mhako puorei le kesashü, kenou rheishü kenyü la puotei hauha a mvü mo di pieliete. U Tenyimia kelhou ha se tsünu metsümecie. U pfhe u die, u zho u rüli, u rütso u rülu, u liecie lierhe, Pete metsümecie mu hakoha puoca nei phre, puo therhu nei phre. Sikecü la uko dzeko liro vo di u culture, u tradition ze kekhe phre. Thakie puo, thakie kekra ba mu uko kepethau Vimedo khinhie puo uko kekhekecü ze peta hiecie. Kekhekecü kekra pushü, kepetha die kepuko rei pu voshü, derei a rei thakie puo kezhü se di keza nyü ba. Thakie sü liro Lohe. Lohe hauha kijü puo chü, kijü puo la chü, mu puo za kijü puo, mu kikemhie di chü, thiedzü university, college bakemo nu u krünuoko mha research chü di Lohe chü se parshü. Mu Lohe hauha liro chükecü thiedzü u krü dze nu tekhu terhuomia themia keze siezüre u Tenyimia dze nu. Sidi uko kekhoketa nu themia puo dzürieu tekhu la vorkecü michie di, sünunu Lohe ha chü si. U ramia dze nu pukecü. Sidi Loheu puo rha, mera, mere, pejo, di, mehe, puo khu kekreikecü tekhu preiyakezhau se di puo pfhe chülie di, dzielie di, tekhu bu vor michiekecü la chü si. Lohe hau chüzhü, puo khu chüzhüko loti geinu pekra di par, lojo, lora, lohe, si par. Mu hakoha si dzü puo puko se chü, mu kekreiko dze pu thalhote, derei Lohe hau liro, Lohe hau liro temvüpfü, u ramia pfhüchamia liro temvüpfü isiya. Derei uko Tenyidie nu liro temvüpfü si ba. Mu temvüpfü hauha uko themia kekra si balie vi, huomia si molie vi. Mu temvüpfü hauha liro hauha te, sibo hauha. Hauha liro cakro nu baya, puo kroko nu baya, mu puo pu par zhü sie, puo pu hauha bepie petsepie ba di, zha pengou sorou ba di, hageinu Loheu chü. Mu uko pfhe pete cha ki zo pie, cha ze pie se pfhe chü. Mu kekra sü pie se lo se pie ba di temvüpfü pu hau geinu Loheu chülie di pie se Lohe, puo rhei kekreikecü kekra ba. Mu Lohe hau chülie di, Loheu bu thezau kralieta. Sidi pfheu za Lojo si mota, Lora si mota, Loti si mota di Lohe. Mu puo color kekrei di chülie zo shierei kekreiko rei puorei panya mo. Sidi pete se tse nu Lohe hauha chü se vor di uko keze di kepekro vorzhie. Kepekro means uko Lohe, mu hauha uko keno rei puo dze huoyo pusatuo. Süla haidi u Tenyimia lhou vor, derei vor di civilization vorkecü hauha liro uko Britishmia u kijü nu vorkecü ze nu civilization hauha vorta. 1826 sie Treaty of Yandabo sidi hauha chüwa Britishmia, sidi Britishmia North East India za penyü vorta. Sidi 1886 sie Naga Hills District, sidi vor sedelie. Mu Naga Hills District hauha December zha 16, 1867, December zha 16 nhie Naga Hills District hauha boundary notify chüwa. Sidi Naga Hills District hauha headquarter Samaguting, sidi Chumukedima nu headquarter chü vor. Derei puotei huo se vo di Wokha nu teicie se, Wokha nu ba di 24 March 1879 nhie district headquarter hauha kedi se vor di Kewhira vorta. Sidi thie ketso district hauha, Ura Kewhira nu district hauha chü vorzhie. Mu hai kevo teiu nu Britishmia 1873 cie Regulation Act puo, Bengal Eastern Frontier Regulation Act, sidi hauha se parshü. Sidi hanunu Inner Line Permit-u hauha khashü. Kekreilamonyü u Nagamia uko Tenyimia nya lo. Derei uko keze kepekrokecü democracy hau liro the purest democracy hauha ngukecü la Britishmia mia bu vor di uko pepesuo suo, uko rügo rükhie sü morokesuo kele nunu Section 7 nu ngukelie. It shall not be lawful for any person not being a native of the land of the district to acquire any interest land. Puocau liro, khenu kelhoumia kemo sie mia puorei bu vor di u kijüko khrü morei pevielie lho. Sidi uko rügo rükhieketuo kele nunu 1873 cie Bengal Eastern Frontier Regulation Act hanunu hauha thushü. Hakemhie di meho vo ro Britishmia teicie 81 vor di 1947 Indiamia independent, Nagamia independent ngukecü ketso Britishmia uko se vor teicie 81. Britishmia mha kevi kekra chüshü, derei u krünuoko pukecü, u bu class 5 ze phrücü kha zhie wo. Kijü la ga liro themia hauha mhasi se rüzhü shie krei mo kecü nunu mecie. Uko vo di Konyakmia rei meciekecü la kanimia tsü shie ba. Britishmia hakemhie di kijü penyü vor mu hai vor. Derei hai kevor donu uko krünuoko wo mhasilie. Mu ba hurei uko krüu Neihu Angami, Puletha mu Sahunie Nou, class 2 phrülie. Sidi puo class 2 phrülie di, puo krünuokoe puo ze vo di DC Bungalow nu, DC Borsha hakiu nu mia chale chü, mia uko liro tsiedo mia kituo shia, süko sü chü di vo puo ze voshü. Mu puoe sürhei dietho mia pfhemia die si parta, sidi sir nu puo bu dubashü puorei chülie. Sidi puo 1921 ki Hutton ze di The Angami Naga leshüda hauha thushüta. Mu leshüda hauha Britishmia teiki u dze se kethukeru nu hauha kekhotho puo le vi. Mu Neihu hauha liro 1929, 10th January nhie u krünuoko mia 20 ze di leshü puo thupie Simon Commission tsü. Hie khakrei shüwacie, hie zho hie rüli, hie pfhe hie die, hie ca hie kre, hie rüli pete kreilie, leave us alone. Hauha principle nunu uko leshü thushü. Sidi puo sir head interpreter, thiedzü level liro administration nu puoe chief secretary talie vi, DC-e chief minister talie vi. Puo themia kemeyie se puo chüse di bakecü teiu nu leshü hakemhie di thushü. Hala 1938 teiki Nihu Angami, 1938 teiki artist Margaret Millward pfüe Kewhira vor. Sidi Nihu kepie vo di DC bungalow nunu süshülie di puo mia rhei rheilie. Sidi puo mia rhei hau se vo di post sculpture bust hauha rheipie se Horniman Museum mu Garden hanu ha England nu British mia museum nu khashü. Mu uko Tenyimia donu u krüta chükevor vo di British mia museum nu keba ha Nihu ha rei kemeyie puo talie vi. Thie Ura Museum, Kewhira Museum nu uko kezeu Sao haki vor ba. Puo items kekrei zü 3000 keze ba shie. Derei vo London nu u Nagamia vie articles 10000 ze ba shie. Mu hako donu Nihu mia rhei ba. Uko thie u dze u se research chütuo ro British mia museum nu vo morokesuo tei uko nuonuoko vortuo. British mia teicie 81 vor di uko ze lhou mu hakemhie cayie. Süsie missionarymiako, American missionarymiako lakevor liro 1881 ki vor, sidi 1882 ki Kewhira nu leshüki sedeshü. Sidi ketho die, kelakelie dieko pie u petha si vor. Sidi uko ze lhou, uko dieko dojü, Tenyimia die ha nei thor, rüna pete puo pfhe phra kekrei. Derei kethukeru nu lerketuo ki, süko pete pie kethukeru chülie kenjü. Sikecü la Reverend J. Tanquist-e 1939 nhie Angami Literature Committee, sidi uko krünuoko puo kepie kehou di uko mharhü morosuote, u dieu bu balieketuo la die puo se moro hakemhie di seyie puo chülie kenjü. Sidi kekikeshü nu Lhoulenyü Sokhrie bu chairman chü, Krusiehu Belho member, süsie Ningule Keditsu member, süsie uko krü Rüzhükhrie süko se member, Reverend Sopli bu secretary chü. Sidi hakoha kehou di Angami Literature Demvü Hudo Committee kerietho-u pesieshü, sidi uko demvü hakoha chüpie uko khruohi vor. Hai vor, derei puoteiu rüdi rüli kevor ze di themiako kedi keli vota, sidi Britishmia missionarykoe ura vota. Britishmia u bu class pengou ketso phrücü ze kha, derei American missionarymiakoe vor di u Bible, u tsalidako, u leshükiko, high schoolko pesieshü di uko dieko chükehie seshü. Derei vor di independent 1949 ki ngukelie teiki missionary hako pete bu la u ra vota mu thepieu uko gei vorta. Sizo shierei, Ura Academy-e 1939 uko kehou sedekelie hauha rükra mota mo. Derei puotei hanu ha missionaryko laketa teiu nu uko krünuoko tsie Literature Board Committee di pukeshükoe thehie chü di uko mhatho chü vor. Derei 1947 ki kedi khashü mu metha kevü kebu kecü sierta. Sidi kiko thevü themia rüna chülie suo. Uko leshüda ketsa donu rei kebako thewata. U krünuoko kemezhie se di leshüki hakoha chü, hakoha peta. Puotei vi mo leshüda jü, derei mürü mü di uko mhachü, mu hanu ha bahurei uko krüu rüzhükhrie, Sekhose. Haki hanu missionarymia phi kinu ser, kerheimia napfü nadi kheki u krü zho rüli keviko si di puo haki ha mission compound nunu lhou ser di leshüda kekra thupie kephrüda kekra uko khruohishü. Mu puotei hanu ha uko dze kekreiko a si tso mote. Derei Nihu, a Nihu mo di, Ningulie Keditsu. Hauha liro Ura Pfüchara leshüki inspector chü di vor di Ura leshüki nu vorkecü dze puya. Puo vor di nhicuko kepethako petha di, tuo vo hanu tha di, hau kimhie, sü, la pie di, mhatsa khie tha di, hau kimhie, n kengu nguwa zo le, idi kephrünuoko pushie, ro puo pukecü, cize, a sü tsünu vorei a, a sü hanu vorei a, vü sü tsünu vorei vü, vü sü hanu vorei vü, sidi leshü kephrüko pethashie. Sidi u krünuoko puotei kere, thedzü keku kezi tei hanu rei, chü se chü di, u nuonuoko petha vorshie, sidi u krü ki pu. Kepethamia puo, leshü kephrüko bu, leshüki nunu ze suo ba mu, puo vo Ura tsepfhe kekrietho geinu, puo merü pie se vü di, tinie pelho zhü di, uko inspectorko bu vo puo ngulie di, kepetha sü suspend chashie. Hakemhie di u krünuo tei haki ha leshü mhasi petakecü discipline morei terhuo puotei kere hakoha penyü vü di mhachü vorkecü la leshükhu hakoha vor uko tso di uko thie hakoha kepuzhie. Hai vor di hai tsü teiu nu uko puotei hanu ha 1939 nunu vor di 1970 ketso teicie 30 haki ha kepethapfü Apfüdinuo rei haki ha lhou sier di puorei leshüda kekra thushü, kekra zoshü, geizo kekra chükeshü dze puya. Hakemhie themia kekra uko die hakoha si di u nounyü di uko khro vorshü mu hai vor di 1970 cie Angami Literature Committee hauha cü di chiezie ra kehou shi. Sidi sünu sü kehou di Angami Literature Committee hauha za thopie Ura Academy chüwa. Sidi thie ketso uko Ura Academy se vorzhie. Kicüpuo la di Ura Academy hauha Tenyidie se mo di hai baya ga cü themia kekra ketsoya. Puoca kekreikecü kekra balie vi derei thakie puo. Tsie uko Nagaland University nu Tenyidie department puo ba. Mu department hau nu Tenyidie tho 50, mu English tho 50, sidi hanie kesa pie department puo chü ba. La Urau liro 50%, Academy-u liro 50%. Kekreilamonyü u dieu mu English hanie ha ketou di si kemetha ho mo zhü sie, krei mo kecü kele nunu ukoe, Ura Academy di ta vorzhie, uko krünuoko mharhü kide puorei mharhü pevi shi. Mu hanunu 1970 nunu Ura Academy chülie, mu uko President Dr. Shürhozelie pethopie se puo bu Ura Academy President chülie. 1939 medzi vor di uko 2014 cie Ura Academy teicie 75 nyiu nyilie. Sidi uko nei selie di vorzhüwe. Derei pederüchüu liro 70, 1970 nunu vor thie ketso, uko keze di va 56 kehou vorkezhü. Hauha uko record nu hakemhie di ngulie we. Mu uko va 70, 56 hai vorkezhü nu uko president kinumia Athikhotoe uko theke rore teicie 56 uko theke vorshü. Süki raka se mo di uko chathako meetingko, pederüchü chütuo kehoukecüko pete teicie 56 puo uko theke vorshü. Themia kitsa nu puo kepezie putuo liro pu tsilie kenjüte. Puo rei uko hanu keze kehouketuo merü vor, derei Niepuue zha 24 nhie, ndu nhie puo zete. We u ro se, rünuo mo se we, derei Ukepenuopfü medo keviu si mo. Puo bu puo cha nu keviu chü volie, mu uko puo mhatho keviko rükra tuo morosuo we. Kehou hanu 1970 nu kehoukelie, uko Reverend thie vor theja chakeshü tsolie haki ba. Mu süsie uko kepethapfü Reverend Bilie, uko krüpfü Neilako, hakoha thie u ze ba di, uko chükethepfu, uko khruohi, uko yapie, uko hai vorkezhü la, uko kelhou la uko pezie we. Siro uko President Dr. Shürhozelie, puo teicie 70 puo, uko chatha vorshü, uko khruohi vorshü, puo mhatho hakoha pu kekralie kenjü we. Derei pu molie kenjü kecü liro, puo leshüda kekra thupie, uko daphrüda kiu kechu chükeshü, kidepuorei puo pezie shi. Ukepenuopfü bu ja puo tsü, puo bu rheikecau chü di, uko chatha vo morosuo we. Thie uko kere di, u krütamia kekhruohi vorkeshü nunu, uko Tenyidie ha bu vo di Nagaland University, Central University nu 1997 cie lelie, sidi tsie thie teicie 29 praliete. Hanu ha sidi süphrü kekhotho PhD mia thepfü chülie, tsie mia 16 chü pedze ba, mia 350 MA chüliete. Mu BA chükelie themia kekra bate. BA kephrü hakoha bu Ura Academy rüpfhü no, sidi uko nunyüko, uko mharhükeshüko, pfü peta, uko khruohi, uko va kezevi di, uko rüpfhü no chü bawe. Tenyidie BA chükelieko bu. Siro Ura Academy-e uko kepu keba kemhie di, uko die hau bu 8th Schedule nu, Indiamia Constitution nu lelieketuo la, mhachü vorzhie mu uko leshü hauha vo di Parliament nu committee-u dzie nu bate. Mu uko kere di hauha chü vor morosuo ba. Süsie tsie Nagaland nu JNV, Jawaharlal Navodaya Vidyalaya leshüki 11 ba. Mu hakoha nu third language süsü mother tongue, sü sekecü meseu Assamese se bata. Mu Assamese puo script krei, uko liro Romance, uko Tenyidie, uko Nagamia beko liro, uko nuonuoko keyie chüpie phrünyü morei u bu phrükeba hauha puotou mote. Sidi Ura Academy vo di kekuo kesemia ki pu ba, mu hakoha uko kekhro di pu morosuo ba. Tsie uko census nu, uko u za thukecü nu uko Kekronglo Lia pushü uko president. Hanu ha uko form nu meno di Tenyidie kecü hauha pielie thulie moro krei mote. Puocau liro Nagaland nu die kiu pu kekrathoya ga. Mu sü se di Eighth Schedule nu letuo, sita zhü sie, Angami zota zhü sie, Konyakmia, Aomia nuoko ki tsatatuo. Mu süu sü kiko leketuoe manipulate, morei puo substitute chüketuo ba mo, census nunu mehoshü di, leshü hanu hai ba zo. Sikecü la uko pete Eighth Schedule nu lelie liro, ukoe, nuonuokoe public exam nu, UPSC nu hauha subject puo partatuo. Uko die computerized language tatuo. Uko nuonuoko themia kekra le kangulietuo. Haikecü la kere di census teiu nu, u za thukecü ki mhale di hauha chüshücie. Kecü hauha pu tha mu uko president Kekronglo pukeshü kemhie format nu uko bu keleu nu vorlietuo mo lho shi süsü le morosuo ba. Mhanu tick chücü zota zhü sie, Tenyidie tick chücü column ba mota sie uko sünu sü kita. Derei puo par zhü sie uko sünu sü kere di, uko hauha chü morosuo ba we. A die thela nu, uko u dieu cha keze, hauha se di, uko diebo chü di kehou hauha kehou vorzhie. Mu hanu ha u dieu keshü teiki u tradition, u culture hauha uko se di kemedzü ba mu a süla thie a diepu nu lohe hauha se vor tha. Lohe hauha u krünuokoe, u tsiepfumia chüpie u keya, u kewhe, u rütso chüshü. Tenyimia kelhou bo ze kekhe, vo di uko tekhu terhuomia themia ze kekhekecü nunu u culture hauha ze kekhe di hauha chüshü. Mu hauha chükecü nu puo khu kekreikecü mera, mejo, di, mehekecü ba. Derei uko pete kenu rhe di hauha pie se lohe chate. Mu thie uko Tenyimia lekecü, lohe hauha Angamimia vele, site. Mu siliro sü Angami kicüki puo nu vora, Britishmia vorzhü nu uko Angamimia za thuoshü. Kho Poumai-ko, Mao-ko, Khezhakenuoko, sietsemiako puo liro, Kachariko, uko Angamiko se, mia se penyülie kemo seyie, sidi Angami sü si, sidi süsü pie se hanu ha lenyü ba. Mu uko za hauha leshüda hanu ha Naga Heritage leshüda hanu ha loheko pie se chü ba mu hanu ha Angami za nu lohe hau kha ba. Derei a pukenyü kecü liro hauha kekrü le, lohe hauha Tenyimia vele. Britishmia vorzhü sie nu lohe hau chü mo le. Britishmia 1826 kinu North East India za vor, 1886 kinu vor di district chüshü, sidi Britishmia vor. Mu pfhe hauha Angamimia ve sita tuo zhü sie sü chükelie teicie 200 ze mote. Derei hauha, lohe hauha, Tenyimia ve we ta sie sü thiedzü vo tekhu terhuomia ze kekhe di vo teiki nu lohe hau chata liro sü, kikemhie di hauha Angamimia ve ta pulie vita. Morei Angamimia kidi, kikemhie di hauha claim chülie vita. A point ro süsü la nieko mhale kesa shürei vi. Süsie lohe hauha chükecü nu puo khu puo rha kekreikecü kekra se chü. Derei uko pete kemehie hau lo he hauha uko agree chü. U dzie hawa u medo miapuorei panya mo. Thie uko die Tenyidie kekra ba, literature board kere se ba. Hako pete pie common language chüshütuo zhie kimhie di uko chülieta. Ndunhie Reverend Tenquis pukeshü kemhie. Süla u die hau rei Britishmia vor zhü mhodzü u die hauha neite. Lohe hau rei Britishmia vor zhü mhodzü lohe hau bate. Sikecü la lohe hauha Tenyimia lohe. Die hauha Britishmia vorkecü mhodzü, Angami parkecü mhodzü, uko die hau putuote. Mu Britishmia vor zhü sie nu uko die hako pu ba. Hanu Britishmia vor zhü sie nu die hau ba zha a nte süsü Angamimia diete. We silie vi, derei logically, mhakesimiako, mhakelemiako, kepethamiako leshücie. Die hauha Tenyidie, common language. Tenyimia, süla Tenyidie, mu Tenyidie süwe Tenyimia common language chü molie kenjü. Mo di kimhie di Angamimia die pie Tenyidie common language chülieta. Mu hanu ha class pengou nu uko class pengou nu phrü vo zhü sie Angamimia za kimhie di parte shi, Chakhesang kimhie di parte shi, Remako kimhie di parte shi kecü class pengouko ve nu ba. Nieko themia kekra rei siya molie vi, kepethako si ba, kephrümiako si ba. Süsie class thethako ve nu, hanu ha class thethako ve nu, siezedzürieko, terhuomia, tekhu themia hako siezedzüriekecü hauha ba. Class thethako nu, uko syllabus nu hauha ba. Mu hanu ha meho vo tsüki uko thukecü, tekhu terhuomia themia hako ha siezedzürie, sidi uko zopfü siata tsüki, tekhu bu uko zopfü tecüliete, rhacüliete sidi thuata. Mu süsü uko Tenyimia dze nu siya mo shi. Uko dze nu ro tekhue kesie mo tsüya mo. Tekhu bu u zopfü tsülhokecü la terhuomia mu themia unie puo khruwa di sümho geinu mi phu chüwa. Sidi uko dze nu uko mi phu mho geinu mhacha tsü kenyü mo siya. Derei Heritage Study class 8 nuko liro tekhu bu uko zopfü rhacülieta sidi thuwate. Sikecü la thie textbook hakoha vor di uko ze kekhekecü hauha puotou ba mo ma. Hauha uko le morosuo, kepethamia rei kekreiko rei. Süla Ura Academy-e, hauha mote ho. Nieko hau kedi sü mo sie hieko nieko khashü lhote. Hieko APO ki putuo, Angami Student Union ki putuo, CPO ki putuo. Sidi sisier zü nu uko tsie be kediate. Sidi uko keleu nunu thedze hauha thuwa. A thakie puo khashü, hakemhie di heritage study hakoha vor di u culture ze kekhe mo, uko krü ze, uko ba mo mo hakoha meyie se. Hakoha dze pu tha ro puotei kratuo. Derei ler di hanu ha tsie class 1 to 8 liro heritage study sidi pete phrü ba. Derei süsiu liro MIL, Modern Indian Language sidi class thepfü nunu sede la thate. Mu hau liro NBSE-ko hauha niepu chü la di tazhie. Mu leshü hauha, tsiethie uko Ura Academy textbook division puo ba mu hauha kepethamiako bu chü se chü di hanu ha kekhruohi vor. Sidi hauha u kele ki chü pevi sele mu hauha, teachers manual sidi hanu ha puo answerko pete pete rei sa se par di uko ndu leshüda kekhrü mhatho nu hie chekeshü nu süsü hie chie se. Kepethamiako khruohi setuo. Mu leshüda hauha nu mehokeba MIL class 9 leshüda hauha kephrümia puoe hauha silie zhü sie puoe mha kesimia puo tatuo kecü ngulie. Hanu ha Lohe puo khu kekrei zhü die keba kemeyie die keba kemhie, leshüda hauha nu diekhu, dierozu, kezo mhatho, rüsie, hakoha ba. Hakoha kerei pie se leshüdau chü ba. Sikecü la kephrünuoko hauha silie zhü sie puoe mha kesimia puo thu rei lietatuo, rüsie rei chülietuo. Mu rüsie hauha liro vor di Jisu Khrista kepenuo rüsie hauha ba. Vor di u kelakelie süsü ze kekhe ba. Sikecü la thie uko heritage tsa di, uko hakoha vor di u krü ze kekhekecü kikemhie ga, u tradition, u culture. Süsie vor di kelakelie hauha sapielie bakeshü, hakoha meyie se ba mu leshüda hau nu hakemhie di ngulie vi. Sikecü la thie uko nuonuoko leshü phrükecü hakoha phrüko zhie mu hakoha phrü tuolie di, mia puoe mhasilieta zhü sie puo krüta peyu nu rei, puo va krakecü nu rei, puo kepele nu rei, mhakipuorei thachüta kelho, thachüta lhokecü bawe, mu hakoha ndu nhie teiu nu, u krünuoko leshü si kemo teiu nu, Lohe ha meyie se vorkecü kemhie, thie uko teiu nu kephrüda textbook, curriculum, syllabus, hakoha meyie se bate, sikecü la thie kepethamiako shierei, mia krünuoko shierei, uko kephrümiako rei, hakoha le menuo di uko se di uko chathalie morosuo we. Nunhie hakemhiekecüko, u Tenyimia kekra rei u zha vi se di, Ura Academy khruohi, u themia khruohi vorkeshüko la pete pezie. Mu mha hako chü voketuo, u pete u zha ba, mhapuo nu rei, morei mhapuo nu chüliekevi bawe. Sikecü la uko kekhoya di, kekhruohi di, keze kejiedo di, u dieu cha ze pie, Tenyimia bu Ukepenuopfü khrükeprei seyie kepfü theja puo chütuo we, keviu uya, u pete pezie. Kepethau, n pezie we no, Tenyimia dzü se siro Tenyidie kemeyie, süko pete se di pie ketarhokeshü la. Nko süko si balie di se di u vie chü phretuo keliemia chü phrelie thienyü. Siro tsiva teiu nu, rükrü tsali special number, Pochury Baptist Church, Kohima sipie ba mu puoteiu pie uko tsüshüya. You can take the time. Metse mecü we nga, sa me sa zi te nga. Kekra tse shie tselie, o kese nyü sa rüna ve. Puotsuri Baptist Church, Kohima pezie we, u tsali kevi, kezevi tsüko la. Tsie va teiu nu liro puotei kekrü puo selie nyü tha mu. Puotei hau nu Puotei hau nu rüpfhünuoko, Ura Academy rüpfhünuoko, thepie pfü kevor teicie u tsi thate süla, thepie kedi kelikecü tei hau nu, morokesuo tei hau nu, nko kepethau, Dr. Medengulie Tsikha no bu sier di puoteiu se selietuo. Ura Academy rüpfhünuo krotho za nu kenei se pete kelushüya. Rüpfhünuo ikecü krotho hau liro Nagaland University nunu Tenyidie MA chükelieko phichümia lie chü di kekrotho baya. Krotho hau merei bu sekecü teicie se pie teichie puo chü di krothou peta baya. Tsie thie ha, tsie thepie pfü kevorko, tsie pfü kebako, uko teichieu tsilie di kro kesa puo la ler merei bu se voketuo teiu te. Thepie pfü la voketuo krou kedaliro, pederüchü kehou thelau nu se kepesishü mu mia sako bu mechü pengu shüshüya. Süla puotei hau se thate. Dr. Keduolhoulie Belho mu Dr. Metsilhouthie Mor, hieko pethoshü di hieko bu mia sa pfhü nu di hieko peleshü. Süla hieko pethokeshü kemhie hieko teicie 2026 nunu teicie 2029, teicie se, teichieu nu Ura Academy rüpfhünuo merei bu se la voketuoko pfhülie, themia hako ha. Nieko pezie rei a nieko za kiekeshü ki, haki khor di mechü pengushütuo mo. Puotei se petsalietuo la a nieko za kieshü ro khorlieta rei vi. President chü voshüketuo, President Eno Neveta Kheso. Vice President Eno Dzüvisato Savino. General Secretary Eli Khriephenuo Kecü Solo. Khorlie rei vite. Assistant General Secretary Vivonuo Huome. Treasurer Eno Vikusa Pielie. Information and Publicity Secretary Eno Kelhouravo Kire. Assistant Information and Publicity Secretary Eno Neithongulie Naki mu Eno Theja Lohe. Women Coordinator Eli Kekhriezonuo Celine Mere. Mu Advisor Dr. Rünguso Kuchu. Nieko pezie rei khor di mechü pengushütuo mo. Teicie 2026 nunu teicie 2029 ketso Ura Academy rüpfhünuo merei bu se voshüketuoko liro hakote. Uko la u nei we, mechü u nei di ziedashütuo mo. Uko kenei nu. Puotei hau la nieko pezie. U rüpfhünuo la merei shütuo, u rüpfhünuo lie chüshütuo di parkelieko kenei nunu a rei nieko zelie we, mu nei we kecü se di petsoshücie. Tsie va teiu nu nunu die pu, teiu nu kere süla kehoupuorei puoteiu le di, tsiepfu se hau le di selie rei vi mu puoteiu pie mechü tsüshüya mu sier di puotei selie vi, puotei se kenyümia. Tsiepfu se sü rhu morokesuoko pulie suote. Vizonyü uko library daphrüki kezeko ze di se baya. Uko literature diemvü leshüda krie se ze ba, nieko mia kekra vorya mo. Süla vorliecie kecü nieko kieshücie. U die sü u kinyi, U die si mo liro u kelhou zasi jü identity sü si mote. A Tenyimia, derei Tenyidie si mo ita hie khe. Cithie rüpfhünuoko mu kephrünuoko, uko pederüchü hauha keseshü. Yietse 13 pesikeshü nu thenie vor di u diemvü dze pupie u ngokecü chüshü, uko die kekrei se kimhie di chüla vo tuo sikecü chairman-e pushüte. Nagamese ro phi care ki tha, kekra die sü vo leshüki nu ba, mia kekra u nuonuoko ze di kikru nu rei English nunu kerüchü bate. Süla u kinunu Tenyidie kerüchülie mo liro puo platform kekrei ba mo. Leshüki nu, cinema ki nu ba zo shierei pete kekra die mu Nagamese nu kerüchü bate. Süla Tenyidie pu toulie mo zo shierei thu silie morosuo ba. Tenyidie puo pa tsü rethor, rethor we thu silie moro, pu silie morosuo, avu-e Tenyimia kecü la. Uko die liro kepu pfhephra tonal language sidi kekho keke pengou baya. Kepenuopfü japie uko tsüshü, uko nhü kepukelie mhie u kinyi kekramia ki rei krakuo we. Hako nunu uko mha kekra silie ba. Tsie u siezeu Doctor Medokhor pukeshü kemhie, huoniehuo kie a nie a pfü pulie suota ro, Eno Medo, Enoli silie nu shütse, uko ABCDE nunu Enoli, Eli tsüko pu la di u tei pekawaya. Tsiedo nu ndunu tsükemhie pu vor, thie nu doctor tsü putuoshüte tsü rükra balie. Mia ziephie November siya rüko ziephieu situo. Zievo priestko siya tse, zievoko sidi theologianko tsüko pu la hako le balie khe. Ketholeshüu, süu tsü kelie, mu di nu Ketholeshüu, tsie a siezeko mu u nuonuo kro puo hau pu u die chü bate mha kekra ba. Kehou kecü sü uko hanu rübei mo, kehou ki nu Tenyidie chü kehie selie vi baya. Süla kehou keseu bu mha kro puo le ba morokesuo liro, haki hatha, a cie, haki nu mha puo pushütuo, a cie phrüshüketuo, a cie, a si si bata tsü vi mo. Tsali puo chü ro, tsali khu pushü mo di, uko cie pete keze sie thalie di, tsali khu süu chülietuo khe, sidi hielie mota sie thata, kehou keseko hau le balie khe. Süsie tsali hau chükelie chülietuo, die panuo süko se par morei vi, tsali khu 10 chülietuo khe, isi zorei vi we. Kehou bu tsali hau chülie ro, kehou bu rülitatuo, kehou bu chutitatuo, uko die mo. Hakoha kehou kiko nu se tsü thevie, Ukepenuopfü rüliya mo, kerhei ruopfü tsü la, uko hako se tsü u ki rüli khe kecüko se pushü. A cie Ketholeshü puo phrüshü di a sede chülietuo, Ketholeshü puo zhie ba mo, Ketholeshü kenieu ker ba, seu ker nu phrü lateya. Süla ndu ketho die pemo phrü. Süko le balie, khusoku phutuo ro pulie, Ketholeshü puo la ro sü phrü ba di uko teicie rei phrütsilie lho nhie. U die kethevie ci zhü kro puo ba, yopuo sa. Kho hagei die pu tsümia, a tso mu sü mo, derei a pelekeleshü la. No tsi ba hieko pethalie vi la n khashü, no kho rei hieko pethashü. Derei ndu nu program ngulie, ndu nhie nu ngulie, a lesson kese pevilie mo, derei a za khashü kecü la, u cha mezhie thor, süko die kepumia se u zo chü hie. A nei di vor, kese pevilie mo süsi mo, hieko thuo n ja shüdi. Süla tsükemhieko kehou hanu zo shierei, krotho kekrei cü kekra baya, süko nu mia cha ba kemezhie ba hie khe. Sie kekrei puo. Ura dze thekhrü metsi par baya, tsüko phrülie ro thedze kekreikecü silieya. Ketholeshü ba, nanyü pfutsa na ze zoko zo shierei, tsü phrü baliro, diekhu diru zuko thu pevi se bate, tsie ABCC Bible Review chü la ba, hadzüki viko parta mecie. Süla, leshü kekrei phrülie mo zorei, Holy Bible Tenyidie nu ba zo phrülie ro u die si kechülie vi zo. Süsie kehou die nu, bulletin nu sidi kehou dze kro puo parya, tsüko phrü baliro. Mia rei tsülu di tsüko thu baya mo, thu re phi, panya zü we panya vi phi. Süla uko die bu meyielieketuo la kepa chütho rei ta hie khe. Nhü pukeshü kemhie di mia puo u die pu kekrü sü mu puo kreta. Süsie no tsü pu kekrü sü, no thie rei ci sü sidi puo chü kemezhü site sie u cha mezhiete kerüchülie suote. Thecie la vor kese tie, süsie a kevimedo zü kese mu no n zü sie sita die, hienie kecie tesü la lhote, huoniehuo therü tuote, süla tsüko lelie. Kepa chü morosuo tsü huo nyi, le kepa chü keyiete hie khe tsü se pushü thelau. Uko census chü vor zie, nhümia puo pushüte. Süla mother tongue, sisoro u krü die. Tenyidie thulie, puothuo slash mu di bracket nunu rei, Khusala si, puothuo Rengma, Zeliang, puo maiko rei thuliecie. Derei thiedzü mother tongue sisü mu Zeliang thuwa, Angami thuwa, süla uko dieu Eighth Schedule nu par re ba. Puo serial liro sera thenie nu ba out of 38. Derei serial nunu keya mo. Supuonie puo criteria tsi bate shi, sünunu khashüya. Kepu themia kecü ba, area kecü ba, sitsü puo criteria kro baya. Süla thie mia puo pukeshü kemhie di, uko census cie chü pedze bate. Thecie tsüko chü khre bata die. Süla format nu vorkecü ki, mother tongue, sisü mia kro puo u zuonuo die si, tsüko se kevü hie. Thepfumia kayie gei voya. A Aomia pfü puo lele, mother tongue kedipuo, Ao siya mo. Tenyidie sidi thutuo. Süla tsü u nuonuoko se pushü. Tsivu yopuo khanuo tsü la. Huomia se saketuo ba lo me? Sizo mota liro nko tsie kethezie die teiu nu kertatuo mu, tsie zü kethezie die pushüketuo liro, Dr. Khrüpfülo Kehio, Assistant Professor, Tenyidie Department, Nagaland University, siba süla tsie puotei pie puo tsüshücie. Lievo vi we. Thekhrie kepfü, kehou keseu, therhu kepfü, uko tsiezü ketarho keba, ketarho keshü, süsie kehou die khakeshü, kepethanie, süsie kepethako mu, javi pfhüko mu thewe lioko. Thie puotei kevi hau khapie a tsü lashü di a bu nu, Ura Academy pederüchü va 56 nu kehoukelie kethezie süsü khashüliekevi puotei khapie a ketsü la, kehou chie chükeshüko pete rei pezie kecü süsü pushüya mu, Niepuu Ukepenuopfü puotei kevi hau khapie uko tsüshü di uko bu nu kehou ja se, kehou zo vor di thela tsokelie thetse thuru pie Niepuu tsüshüya we. Kehou hau nu, Tenyidie Department HOD Dr. Mimi K. Izang, Tenyidie Department nu, NU nu puo Head of Department chü di puo za khapie ba derei puo kikru kesuo kemezhie la nu puo vor lereketa la, puo sünu a bu nu thashü nu di, a kiekeshü la nu a thaliete ho. Nko pederüchü hau nu, ja se kehou vorkecü hau nu, cabo u dieu cha kedze hau nunu pie cabo chü di kerüchü vorlie we. Therie nhie, cacü zha 27, teicie 1926, puotei keba 10 nunu sedelie di, nko kehou, sede kehou nu balie, mu kehou krütau liro, kehou krütapfü liro, Eli Kikru Neinuo Liezietsu, Joint Secretary Ura Academy bu nu kehou seshü, theja kecha Reverend Khrotso Mero bu nu theja chashü, vevorei die Enoli Asanuo Sekhose, Advisory Tenyidie Textbook Division bu nu puo die süsü khashü, kenei tsali, Poumai Baptist Church, Kohima bu nu tsali chüshü, hiechekeshü keynote address liro Dr. Zavise Rume, Chairman Tenyidie Education Division bu nu die keyieshü. Süsie, nko Ura Academy President puo kimia kepethapfü Khotuolie Zetuo, uko ze ba moketa rünu kemo tsevu puo, puo rükrakecü tei puo süsü rei pe balie. Süsie, sikra hie krielie di la kehou kenieu nu sede lalie. Kehou kenieu nu theja kecha Reverend Vikuo bu nu theja chashü, Pastor Chakhesang Baptist Church, Kohima. Süsie ketarhokecü, no F.P. Solo bu nu ketarhoshü, Principal Secretary retired, Tenyidie Education Division bu nu ketarhoshü. Süsie hau teiu nu Tenyimia kecha kekreikreikecü kere se vor di kehoukelie chü. Mu süko liro Khuzhale Literature Board, Chokri Literature Board, Pula Literature Board, Inpui Literature Board, Mao Literature Board, Maram Literature Board, Pochury Literature Board, Poumai Literature Board, Rengma Nthenyi Literature Board, Rengma Nzongkhwe Literature Board, Thangal Literature Board, Zeleng Zemei Literature Board, Lengmai Zeleng Literature Board. Hamhie di uko vor di keze di u die cha, kicha die kekreikecüko se vor di kepukecü süsü tei pe balie. Sidi thekha kecha, no Those Kraho, Tenyidie Education Division bu nu kecha chüshü sidi sikra hie ba lalie. Mu hateiu nu ca kepfü Enoli Khrielanbeinuo Mepfü, Joint Secretary Tenyidie Education Division bu nu ca kepfü chüshü, süsie puotei kemeho eno J. Sevizo Keditsu, Vice President, Tenyidie Kephrünuoko Krotho bu nu puoteiko se mehokecü sürei chülie. Süsie theva kehou nu, kehou kese eno Kerivilie, Joint Secretary Ura Academy bu nu kehou seshü. Eno Kerivilie Kire, Secretary Ura Academy, Sokhreko Tenyimi People's Organization, puo vorketuo le thakecü nu puo mezieta di vorlie mote. Kehou thela nu baja kese eno Sahou Peseyie bu seshü, tsali krüta Dr. Medongulie Tsikhanuo bu seshü. Hakemhie di ketarhokecü eno Afele Kesezie, Treasurer Ura Academy bu nu ketarhoshü. Tsali Ato Nienyü, süsie ketho die kephrü mu kecha eno Keneitsolie Keyho, Executive Secretary CBCC bu nu theja chashü. Kerükrü tsali Color Keysko bu nu kerükrü tsali chü lashü. Luoko liro Ura Academy rüpfhünuoko pie uko bu nu luo chüshü. Süsie, ja kenie nhie liro keba kerü ki sedelie. Kehou hateiu nu liro Ura Academy rüpfhünuoko kese kehou chü di uko bu nu puoteiko mehokelie chü. Kehou krüta chükeshü Dr. Rünguso Kotsu, President Ura Academy rüpfhünuo bu nu krüta chüshü, ketho die phrükecü mu kecha chükeshü eno Medohü Kezo, Pastor, Chakhesang Christian Revival Church Upper, WD Kohima. Die kepu eno Keneilesa Nikha, General Secretary Angami Public Organization bu nu die pushü. U tsiepfumia u, eno Medongulie Keyie, die kepu kenie liro eno Neisevituo Sorhie, sümhie di thela nu Keneile Kevin Rote bu nu kethezie die pu di khujo tei süsü peba lalie. Khinhie kehou nu keba puo ki sede lalie, mu kehou nu Dr. Jesetsino Meyase, Vice President, Ura Academy rüpfhünuo bu nu seshü, puotei kese medie bu nu puotei seshü, mu süko, Noli Neithono R Sothu, President Angami Women Organization, ca liro Tenyimia Femeni Kesethau, no Meguo Mechülho, Ura Academy, u tsiepfumia-u, Dr. Thuvolo Kehio, Assistant Professor, NU, leshüki nu Tenyidie kese nunyü, no Vimedo Kehio, Assistant Professor, Kohima Science College, u tsiepfumia Kelhourhi mu Feni Zasi, hamhie di, no Zacüpa Jotso bu nu kecha chülie sidi, kerüchü theja kecha chashü di thela chülie. Luoko liro, no Neiketuolie Peseyie, Eli Kekhrezonuo, Celine Mere, Eli Keviyiesanuo Sote, no Rhuvotso Rhuro, no Zhosahü Lala. Süsie zaruko liro Eli Theyie Hunuo Mere, Eli Vinyü Binuo Solo, Eli Vilhou Binuo Pielie mu Eli Vitsü Kholü Khamo. Uko bu nu luo chüshü. Süsie thie, khise keba thepfü ki sedelie mu thie liro Tenyidie kephrünuoko krotho bu nu mhako meho di sedeshü mu hanu kehou kese pfü liro Eli Dzüzienuo Hiome President TKK bu nu kehou seshü, ketho die kephrü mu kecha, no Hetuo Khrodi, Travelling Pastor, PBCC. Süsie ve voride, no Sütuo Rhuro, Social and Cultural Secretary TKK. Kenei tsali, Khreyie Belho bu nu tsali chüshü. Die kepu Dr. Keduolhoulie Belho, Associate Professor, Kohima College. Süsie zayie rami khakeshü, mezakeshü, Eli Kikrunuonuo Liezietsu bu nu keyieshü, mu hanu, Neilhouzhü Kerie Award, Rüzhükhrie Sekhose Award, R Kevichüsa, Mimi Lungalan Music, sümhie di uko bu nu, zayie ramiko keyieshü. Hateiu nu luo chükeshüko eno Jese Latuo Kere, eno Neiketuolie Peseyie, eno Vilabizo Kesitsü, eno Jese Vizo Keditsü, uko bu nu luo chüshü di sikra hie krelie. Khinhie kehou nu kepeyiekecü tei pebalie mu Jakie nie liro eno Seyiekhrieo Theunuo mu Eli Kevi Denu Dzüne unie bu nu Jakie pfü chüshü, Jakie chüshü. Süsie diekhu pu kepeyiekecü süsü Capiko liro eno Petevilie Kehuo, Eli Vikhobinuo Yiese, Eli Vivonuo Hiome uko bu nu Capi chüshü. Ketho die pemo kephrü mu mele rüsie nu rei, Capiko liro eno Khretuo Suokhrie, music teacher, Glissando Music School nu vorzhü puo bu nu Capi chüshü, Enoli Roko Khono Mechio, radio presenter, Enoli Neimenuo, Assistant Labour Commissioner, Sunday School teacher, Baptist Mission Church. Mharhi kepeyie, Capi nie liro eno Lhounyütsü Suokhrie, artist, specialist in visual art. Eno Kikrulelie Sohu, freelance, fine arts. Hakemhie di kepeyiekecü chülie mu khujo tei pebalie. Thehesie, geizo pemo kephrü kepeyiekecü chülie mu Capi nie liro eno Meguo Mechülho, eno Vizonyü Liezietsu, Online nunu kepeyiekecü chü di, Ese Geizo thedzekecü hako Capiko Ura dze Krodo tsüphrüko bu nu mehoshü, mirhi kepeyiekecü Capinie liro Eno Zhalietuo Sachü, Eno Khrelakuo Kets. Kevi zhakhra khakeshü tei nu kethezie khakeshü Eli Vilasie Melharü, Finance Secretary TKKko bu nu kethezie khashü. Hakemhie di teisozha kenie mu thie hakemhie di kehou vorlie di tsiezhü, kehou thekha kehou hau nu kehoulie, mu kehou thekha hau nu kehoukelie, kehou kese Metsilhouthie Mor, Joint Secretary Ura Academy mu vaja kese Eno Vimezo Bio. Süsie nko hakemhie ketholeshü phrü di nko kehou la nu chakeshü Reverend Tsolie Jase, tsali Southern Angami Cultural Societyko, süsie ketarhokeshü Eno Vikhuengulo Lee, President Tenyimi Union Nagaland, u liro Fesi Kro chüshü, kehou keseu deyie Eno Daso Paphino, Vice President Ura Academy, kerükrü tsali Pochury Baptist Church Kohima. Hakemhie di nko kehou chü zo vorliete we, u mhatho nu, kehouchie nu u za khakeshü peteko, u mese nu zha chü pevi seshü we, mu Niepuu bu japie nieko peteko tsükelieu chücie ikecü süsü se di pushüya, mu kehou hauha mezakeshü bahurei, mia huo ngukemo nunu kekhruohi se di, thezako, rukezhüko, kemesa huo duo zorei, morei, kehou bu hauhako chü kemesakecüko, Ura Academy rüpfhünuokoe, lukhro nunu, ngukemo nunu kekhruohi sekeshü la nu nko hauha chü khrekelieu zo. Ketsükekrie mezakecü, Eli Dzüzienuo Hiome, TKK President, mu kiya, kepethau Metuo, Doctor Metuo Liezietsu, kinunu, ketsükekrieko kese se vorlie di nko pehe, nko bu nu tsülie di pevü di kehou hauha nu pevokelie sü chü. Süsie pa nko chazou leshüda ze kebako, mu meriko mezakecü hauha, kekhruohikeshüko peteko peziekecü pushüya, Phesienia zorei, Eno Rügei Lhoulie Keretsü, mu Keneisie, Enoli Keingunuo Kire, Neingutuonuo Kire, süsie Publicity and Information. Phesieko, kepfhesikecüko nu, Ura dze kemezako, mu Ura Academy social mediako, Capiko, süsie mirhirhikecü Eno Khrelako Kets, süsie ki ketsokecü kephrüda kemeho Krodoko, süsie kehou hau nu mhathoko chatha chü di mezakecüko nu kekhruohikecü PhD scholarsko. Hakemhie di nko kehouko nu theza chietso kemo kekra süsü rei ba, mu hau nu nko teisozha se pederüchü hau nu vor di kehoukelie rübei mo derei la puo tho kekreikecü nunu u meseu nu u zha chükeshü la Niepuu bu nu japie nieko pete tsükelieu chücie. Thie rübei zo mo we derei vorketuo teiko nu zorei, nieko nie se chükeshü kemhie di nieko theja bu nu nie kikru rei, nie mhatho gei rei vokelieu chüliecie. Mu nko hau nunu sedelie de ru, Niepuu bu nu theja süsü pie nko peteko tsü di, u dieu cha kedze hau nunu u ja u mese chüshü we mu nieko peteko bu nu theja kepfüu chü di vorketuo teiu nu kese lacie mu nieko pete pezie ho pu tsi tso mota zorei, Niepuu thuo kesi, Niepuu mha peteko si ba ru, Niepuu bu japie nieko pete tsükelieu chücie, puotei khapie a ketsü la nieko pete pezie ho. Kepenuopfü nko khroshü di, Tenyidie pederüchü va 56 kehou thelau nu ker di, tsiliete mu sükemhie di nko thela nu pete keze siethalie di, kethezie pie Kepenuopfü tsüshülie nyü ta. Süla nko peteko keze sie thalie, mechü kecha chülie mu puo thela nu nko Reverend Tsolie Chase bu puo thelau pie shü siro nko kehou tsilie liro pa di kecükekrie dozü phrepie ba süla puo bu sü la sa chashü sidi nko kehou tsilie mu kecükekrie tei sünu sü voketa chütuo süla nko tsie pete keze sie tha di mechü kecha chülie mu puo thela nu nko Reverend bu theja cha lashükelie chülietuo we. Puotei shülie rei vite. Kekhrietho, kemesatho, Kepenuopfü, n kekhrie ngukemezhie thejako la kethezie pie n tsüya we. No puotei kevi bavüdo kemesa hau khapie hieko tsüshü, hieko bu ndu nie thieko keze di n zapu chükelie peteko la kethezie pie n tsüya. Bau shierei hie Tenyimia bu kimhie di n die ze nu tuo morosuo shi, kimhie di kekrotho tuo morosuo shikecü, kimhie di keze puo chü ba morosuo shikecüko puo rhei kekreikreikecü nu hieko bu vor di n zapu chükelie tsüko la kethezie khapie n tsüya we. Puoca puo rhei kekreikreikecü nu kekhrie Niepuu vor di n zapu chükecü peteko la kethezie pie n tsüya. Hieko kekhrie Niepuu kehou tei hau nu thenu kesuo rei ze di hieko rünu mo ba we. Derei no mhapuorei chü kekrüshüya mokecü kemhie di no hieko la kevitho chüshüyakezha sü rei pele la di hieko n geinunu lo la di tuo la voketuo nu n thezie mu kekhrie Niepuu n khre merüya. Hieko bu tuo la voketuo nu no n thuo hieko chathaliecie. Hieko bu thechü luki haki nunu vor di keze kehou kengukelie peteko la shierei kethezie khapie n tsüshüya. No n thuo hieko kehou puoca puo rhei kekrei di n zapu chükelie pete mo khasashükelie shüliecie. Siro hieko rügo se vor di hieko bu kehou thela thuo hau shierei tsoshü puo rhei kekrei di mhatho chü vorkelie pete la kethezie khapie n tsü di n bu hieko ze tuokelie chüliecie di hieko süsü rei n ki chaya we Niepuu. Hieko khrietho hieko Niepuu, n pezie thor we, hieko sa mu mengu tuo kemhie di, hieko bu ndunhie ndu thieko shierei, sü mhie di kehoulie, tsie shierei kehou thela tho nu hieko nei pie kehoukelie la mhie tho zo we, hie kesa hie kemengu sü, hieko hakemhie di se huomia merüve la se, u ra votuo, mu peteko u ki la vo phretuo, peteko bu kru di u nei phi di la vo, u kinu, Niepuu, n thezako kezashülie di, n zapu bu zapu zayie shü volie thenyü. Siro Niepuu hieko tsie sikelie kemhie di, hie kekhriemiako hie la, mha kese pie kebako la rei petho zo we, kezhaca, kese pie keba hako no zha si di, pie hieko rhie di ko bu, kevoko nu shierei, hie nei si la vokelie shücie. Hieko la mha kese kese pete bu sa nguliecie, mu hieko bu pete u vi suo ba di, thezie shie la vo di kese ketuo la, no hieko rügo rhie tuoliecie. Jisu Khrista za se di puo Kepenuopfü hieko mezhie morosuo we. Amen. Cou miapuo puo phone selie mote.